Mau fakamālō atu ʻOtua ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻo e ʻAfiona ʻi he Tohi Tapu. Lilingi mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ke tafi ki tuʻa e ʻuli mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo homau loto, fakamolū homau ngaahi loto maka, fakamaama homau ngaahi ʻatamai fakapoʻuli. ʻO vaivai kimautolu ke mau hangē ko e holi ʻa e valevale ʻi he huʻakau taʻehuʻi ʻo e folofola ʻa e ʻAfiona ke tupu ai. Pea mau holi ki he folofola ko ia, fakatupu pea fakamoʻui ai homau laumālie ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, Tamuʻa Muʻa Maʻufupala. ʻE fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻetau ako Tohi Tapu pea mo e kāingalotu Tohi Tapu, pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, hotau kāingalotu ʻi he vahaope, kimoutolu kotoa pē houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau fakafelongoaki ʻetau polokalama ko eni. Tau tolo maʻu ai pē ʻa e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ngaahi tūkunga ʻoku tuku ʻe he ʻOtua ʻene fai fakaʻatuʻi mo ʻene fai ʻofa ke tau fou ai. Ko ʻene fakaʻamu ke fai hotau fakamoʻui. Pea ko ia ʻoku tautolu ʻa e faingamālie ko eni ke tau toe fanongo ai ki heʻene folofola. Ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu ko e ʻOtua ʻoku taʻeloi. Tuʻo ua hono talamai kiate kitautolu ʻi he Tohi Tapu ʻoku ʻikai loi hotau ʻOtua. Taitusi vahe 1, veesi 2, Hepelū vahe 6, veesi 18, talamai kiate kitautolu ʻoku taʻemalava ke loi hotau ʻOtua tapu mo ia. Ne malava e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ʻikai ke ne malava ke fakaʻikaiʻi ʻe ia ia. Koeʻuhi ko ʻene folofola ko ia ia. Pea kapau te ne hanga ia ʻo fakaʻikaiʻi ʻene folofola e meʻa ko ē ʻoku ne folofola ʻaki, ko ʻene loi ia tapu mo ia, pea ʻoku ʻikai lava ʻe he ʻOtua ke fakaʻikaiʻi ʻene folofola he ko e koto moʻoni mo e fakakonisitūtone ʻene folofola kotoa pē mo e māʻoniʻoni. Talamai ʻe Palōvepi vahe 29, veesi 18 kiate kitautolu, ko ia ʻoku tokanga ki he folofola, te ne monūʻia. So, ʻoku monūʻia e kakai ʻoku tokanga ki he folofola, ʻoku ʻikai ko e tokanga pē ke lau ʻene folofola, ka ko e tokanga ke tau laka ʻo fakatatau ki he folofola ko ia. Pea ko e Paula ke tau laka ʻo fakatatau ki he Laumālie, ko e ʻuhinga ia. Tau laka ʻo fakatatau ki he Laumālie, ko ia ʻoku ne fakamānavaʻi ʻa e Tohi Tapu, ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua, ke tau laka ʻo fakatatau ki ai. Ko e ʻaho ni, hangē pē ko e lau ko ē ʻa e ʻaposetolo ʻi he 2 Tīmote vahe 4. Fehiʻa e kakai ia ʻe fanongo ki he moʻoni ʻo e folofola ʻa hotau ʻOtua. Mahalo pē ʻoku nau tali pē nautolu ke fai ha ngaahi fakalotolahi, ka ʻoku ʻikai ke nau saiʻia he valoki, mo e fakaʻilo hala, mo e fakatonutonu. Ko e ngaahi nāunau ia ʻo e malangaʻi ʻo e folofola, ʻoku fakahinohino ʻe Paula kia Tīmote, ʻi he 2 Tīmote vahe 4, tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo ʻaʻana hono puleʻanga, mo Sīsū Kalaisi te ne fakamaau e moʻui mo e kau pekia. Ko hono ʻuhinga ʻoku pau ke tau lea ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku nounou e taimi ia. Pea ʻoku pau ke tau tuʻu kotoa pē, maʻuʻanga e ʻOtua. Pea ʻeke atu ʻe he ʻOtua ko ʻene ke fanongo ki he meʻa naʻe fakamatala atu ki he sevāniti ʻe Maʻafu kiate koe, ke ke fakatomala ai. Pea te ne ʻeke mai kiate au, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai te ke lea ki ai e folofola? Ka ke ilifia koe ki he kau faifekau, mo e kau taki ʻo e siasi, mo e kau Māmonga naʻa nau faʻa lāungaʻi koe ki he polisi. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai te, ko e ʻuhinga ia ʻe ʻikai tuku ai hono lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Polokalama ko eni, koeʻuhi ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua fai ki heʻene folofola, ko e ʻOtua tauhi lea kitautolu, ʻoku ʻikai malava ke loi hotau ʻOtua, ʻene folofola ʻoku moʻoni. Pea ʻoku fakalāngilangiʻi hotau ʻOtua heʻetau falala ki heʻene folofola. Saame 33 veesi 4, talamai kiate kitautolu ʻoku totonu ʻa e folofola hotau ʻOtua. Folofola kotoa pē. Pea ʻi heʻene ngāue kotoa pē, ʻoku ne fai ʻo fakatatau ki heʻene folofola, pea ʻoku ne fai tōnunga ki heʻene folofola. ʻA ia ko e meʻa ʻoku totonu ai mo kitautolu ke tau falala ki heʻene folofola. Ko e pole lahi taha pē foki ia ʻo e moʻui ʻa e siasi he ʻaho ni, moʻui ʻa e kau Kalisitiane he ʻaho ni, ke nau laka ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu. Lahi hono fakaʻikaiʻi, pea talamai, ko e ngaahi tukufakaholo pē ia ʻa e siasi tokua, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hala ia ʻa e siasi, ngaahi meʻa ʻoku nau tuʻutuʻuni. Ko e Tohi Tapu pē taha ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fehālaaki. ʻI ai pē ʻoku fehālaaki, ʻi ai pē ʻoku fehālaaki, ʻi ai pē fehālaaki ʻa e siasi, he ko e ngaahi foʻi sino pē ia fakamāmani, fakaetangata pē. Tā ko e Tohi Tapu pē taha, folofola hotau ʻOtua. ʻOku taʻemalava ke loi hotau ʻOtua, pea ʻoku taʻemalava ke loi ʻene folofola, pea ko hono ʻuhinga totonu ke tau falala ai ki heʻene folofola. Ko e Saame 89, ko e tohi fakaʻosi e puka hono tolu ʻo e tohi Saame, ʻa ia ʻoku tau fononga mai ai, ʻoku tau aʻu mai eni ki ai, pea ko e talaʻofa ia ko ē ʻa e ʻOtua, ko e Saame ʻa ʻEtani, ko ʻene ʻeke ki he ʻOtua. ʻEtani, taha he toko tolu ko ē naʻe fokotuʻu ʻe Tēvita ko ē ke nau tataki e hiva. Ko ʻĒsafi ko e pule hiva ia, ʻEtani mo Hēmani. Hēmani ʻoku haʻana Saame 88, ʻEtani ʻoku haʻana Saame 89. Pea ko e lea ʻa ʻEtani, ʻo ʻeke ki he ʻOtua, ko fē hoʻo palōmesi ko ē naʻe fai kia Tēvita? Ko fē hoʻo folofola naʻe fai kia Tēvita? Ko e hā ʻoku ʻikai te ke fai ai ke fakakakato e folofola naʻa ke tuʻutuʻuni ʻa Tēvita ʻe hoko hono puleʻanga tuʻo taʻengata? Ko e Saame ia ko eni. Pea ko e ʻOtua ʻoku toe fakapapauʻi mai pē ʻe Taniela ko e ʻOtua ʻoku taʻeloi. Pea ko e meʻa ʻoku taau ke tau falala ai ki heʻene folofola ʻi he taimi kotoa pē. Ko e fakakaukau ʻe tolu ʻoku ʻomai, ko e Saame ʻoku kiʻi lōloa, veesi 52. Ka ko e fakakaukau ʻe tolu ʻoku ʻomai ke pukepuke ke tau fifili ʻi he ʻaho ni, ko e ʻuluaki fakakaukau pē, ko e talaʻofa ko ē hotau ʻOtua ke fai hotau fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tatau mo ia. ʻOku makehe hotau ʻOtua ʻi heʻene talaʻofa ke fai hotau fakamoʻui. Tau toki sio ki ai, kau lau atu muʻa mei he veesi 1 ki he 18. Ko e hiva ko ē ʻa ʻEtani ko e haʻa Sala. Te u hiva ki hono taʻengata ʻa e ngaahi ʻofa ʻa e ʻEiki, ko hoku ngutu ni ʻe fakaʻilo ki he toʻutangata mo e toʻutangata ʻene fai moʻoni. He ne u pehē, ʻe hangē ha langa fale taʻengata ʻa e ʻofa. ʻE hangē ko ha meʻa tuʻu ʻi he langi hoʻo tauhi lea. Kuo u fai ha kovinānite mo ia kuo u fili. Kuo u fuakava kia Tēvita ko ʻeku tamaioʻeiki. Te u fokotuʻu maʻu ho hako ʻo taʻengata, pea te u faʻu ho taloni ki he lauitoʻutangata. Sila. Pea ʻe fakamālōʻia ʻe he langi hoʻo fakaofo, ʻEiki, ʻe fakamālōʻia foki ʻe he fakataha ʻa e faʻahinga tapu hoʻo fai moʻoni. He ko hai ʻi he langi ʻoku tuʻu pau mo Sihova? Ko hai ʻe ala fakatatau kia Sihova ʻi haʻa ʻOtua? Ko e ʻOtua ia ʻoku fakangeingei lahi ʻi he ʻalofi ʻo haʻa tapu, pea ko hono manavahē ia kiate kinautolu ʻoku tuʻu takai ʻoku mamalu fau. ʻE Sihova, ʻa e ʻOtua Sāpaoti, ko hai ʻoku tatau mo koe ia? Ko e fuʻu mafi, pea ʻoku haʻofia koe ʻe hoʻo fai moʻoni. He ko koe ʻoku ke puleʻi ʻa e fakapupula ʻa e tahi, ka hake hono ngaahi ngalu, ko koe ʻoku ke lolomi. Ko koe naʻa ke laiki ʻa Lēhapi, ʻo ne hangē ha taha kuo teʻia, naʻa ke veteki ʻaki ho nima mālohi ho ngaahi filí na. ʻOku ʻoʻou ʻa e langi, ʻoʻou foki ʻa e fonua, ko māmani mo hono mahu ko hoʻo fokotuʻu pē ia. Ko e tokelau mo e tonga, ko haʻau pē ngaohi. ʻOku kalanga ʻaki ho huafa ʻa e Tēpoa mo Hēmoni. Ko hoʻo ʻe nima ʻoku kofu ʻaki ha ngū, ʻoku kaukaua hoʻo kuku, ʻoku mahiki ho toʻomataʻu. Ko e faitotonu mo e fakakonisitūtone ko e pou ia ho ʻafioʻanga. Ko e ʻofa mo e moʻoni ʻoku na fakamelomelo ki ho fofonga. Monūʻia ka ko e faʻahinga ʻoku ʻilo ʻa e ongo fakafiefia, ʻoku hāʻele ʻe Sihova ʻi he maama ʻo ho fofonga. ʻOku nau hākahaka ʻi ho huafa he ʻaho kotoa, pea ʻi hoʻo faitotonu ʻoku hiki kinautolu ai ke māʻolunga. He ko e manumanu melie ʻo honau ivi ʻa hoʻo ʻAfio, pea ʻi hoʻo tokanga mai kuo ke fakamāʻolunga homau nifo. He ʻoku ʻo Sihova homau fakaū, pea ʻoku ʻo e Tāpuhā ʻo ʻIsileli homau hau. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e veesi 1 ia ki he 18. Ne fakamatala ki he palōmesi naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Tēvita ʻe fokotuʻu hono fale ʻo taʻengata, ko hono taloni ʻe tuʻu ʻo taʻengata. ʻA ia, ko e haʻa tuʻi pē ia ʻe taha ʻi māmani, palōmesi ki ai ʻa e ʻOtua ʻe tuʻu ʻo taʻengata. Tau fakaʻapaʻapa pē kia Tupou, Fale ʻo Tupou, taʻu eni ʻe 181 he taʻu ni ʻe pule ʻa Fale ʻo Tupou, talu mei he kamata he taʻu 1845, ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki. Ka ko e mahino pē kiate kitautolu ia, ko e pule ʻa e Fale ʻo Tupou, ʻe ʻi ai pē hono ngataʻanga. ʻE ʻi ai pē hono ngataʻanga, ko e fale pē ʻo Tēvita. ʻA e fale ko ē ʻo e tuʻi ko Tēvita ʻe tuʻu ia taʻengata. Pea tau fakafetaʻi ko e fale, ko e haʻa tuʻi ʻoku tau kau ki ai. Ka ko e fakamatala ko eni ʻa e veesi 1 ki he 18 ʻo e Saame 89. ʻOku ne fakamatala ki he palōmesi ʻa e ʻOtua, pea mo e fuʻu mālohi ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku malava ke ne fakaai ʻaki ʻene palōmesi. ʻA ia ko hono ʻuhinga, tonu ke tau falala ki heʻene palōmesi, he ne fai ʻene lea, ne fai ʻene folofola, pea ʻoku ʻiate ia e mafai ke ne fakahoko ʻene folofola. Tau pehē pe ko e hā e meʻa ʻe fai ʻe māmani, talamai Saame 2, futefute ʻa māmani. Pea ʻoku tau feinga ke tuʻusi ʻa Sihova mo ʻene pani ʻaʻana, ke tuʻusi ʻene ngaahi kafa, ʻa e folofola ko ē ʻoku ʻomai ke haʻihaʻi ʻaki kitautolu kiate ia. Tau feinga māmani ke tuʻusi, ngaahi meʻa ko eni tali fakasōtoma, ngaahi meʻa pē. Tau feinga tau ke tuʻusi, ka ʻoku kata pē ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi langi. Pea hanga ʻe he konga ko eni veesi 1 ki he 18 Saame 89, ʻomai e ongo fakatātā ʻe ua ʻo e fuʻu mālohi ko ē hotau ʻOtua, tau ke tau falala te ne fai ʻe ia hono fakakai ʻene talaʻofa. Ko e ʻuluaki, ko e taimi ko ē ʻoku hou ai e tahi. ʻIkai lava ha taha ke lea ki he tahi. Faʻa heka e vaka ko ē ki ʻEua, hou foki e tahi ki vahaʻa meʻa ko ē pea ʻoku ou faʻa lea ki he peau. Ko e hou lahi faufau ʻoku hoko. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he kiʻi konga ko eni, Saame ko eni 89. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻuʻulu ai e ngaahi fuʻu peau pea hou e tahi. ʻOtua pē taha ʻoku ne lava lolomi, pea naʻa tau sio ki ai. Mamata e kau ʻaposetolo, pea tau sio ki ai heʻetau tui ki he meʻa naʻe hiki tohi e kau ʻaposetolo. ʻE hanga ʻe Sīsū ʻo lolomi e fuʻu matangi ko ē Tahi Kāleli. ʻUluaki, ko hono ua, ko Lēhapi. Ko Lēhapi, ʻoku pehē ko e manu fekai ia naʻe nofo he tahi, hangē ha talākoni puhi afi. ʻE fakamatala ko Lēhapi, pea mo e fakamatala ko ē ʻo Levaiatani, ʻoku hā ʻia Siope vahe 41, ʻoku na vāofi. Ka ʻoku pehē fakamatala ko eni ko Sihova pē taha naʻa ne tāmateʻi ʻa Lēhapi. Hangē ha taha kuo teʻia. E fuʻu manu fekai ʻo e tahi. ʻA ia, ko e fuʻu mafai ia ʻo e ʻOtua ko ē naʻa ne fai ʻene palōmesi kia Tēvita. Ko e fuʻu mafai ia ʻo e ʻOtua ʻoku haʻana e folofola ko ē naʻe talamai kiate kitautolu Palōvepi vahe 29 veesi 18. Ka ai ha taha ʻoku tokanga ki he folofola ʻe monūʻia ʻoku ne maʻu kotoa ai ʻa e fuʻu mafai ko eni mo e fuʻu ivi hotau ʻOtua. ʻOku talamai ʻoku totonu ʻene folofola he meʻa kotoa pē. Pea ʻene ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku ne fai tōnunga ki heʻene folofola. Ko hono ʻuhinga ia kāinga, taau ai ke tau muimui ki heʻene folofola. ʻA ia, ko e fakakaukau ko eni ko e talaʻofa hotau ʻOtua ke fai hotau fakamoʻui, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ʻe toe tatau mo hotau ʻOtua. He ʻoku ʻi ai pē ngaahi talaʻofa kehe ʻoku fai mai kiate kitautolu mei māmani. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha talaʻofa ʻe taha ʻe tatau mo e talaʻofa hotau ʻOtua. He ʻoku ne fai ʻene folofola, pea ʻoku ʻiate ia mo e mafai ke fakahoko ʻaki ʻene folofola. ʻA ia naʻa tau talanoa ki ai, sio ʻa ʻEtani ki ai. Sio ʻa ʻEtani he konga ko eni veesi 1 ki he 18 ʻo e Saame 89, ʻa e ʻOtua ko ē naʻa ne talaʻofa kiate ia, pea ʻoku ʻiate ia e fuʻu mafai ko ē, e fuʻu mālohi ko e toʻa, ko e mafi. Ko e tāpuhā ia ʻo ʻIsileli, ko hotau hau ia. Pea ʻoku e fuʻu ivi ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku talanoa ki ai veesi 17, ʻoku manumanu melie ʻa e fuʻu ivi ʻo e ʻOtua. Fakaʻofoʻofa e ivi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e fuʻu ivi ʻoku ʻi ai ke fai ʻaki ʻene folofola. Pea ko e meʻa ʻoku taau ke tau falala ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA e meʻa ko ē ʻa e Tohi Tapu. Himi 391, ʻoku fakamanatu maʻu pē kiate kitautolu ai, ʻamanaki ko eni ke tau fakamanatu e taʻu 200 ʻo e lotu ʻi Tonga. Ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e lotu Tohi Tapu naʻa ne fakatafoki e houʻeiki mo e hau. Ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e meʻa ia ʻoku fakaʻikaiʻi, fakafisingaʻi ia ʻe he siasi ʻi he ʻaho ni, ʻa e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Kae kehe, ko hono ʻuhinga ia ʻoku taau ai ke tau falala kitautolu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko ʻEpalahame, ko e fakatātā ʻa Loma vahe 4. Talamai naʻe kaukaua ʻene tui, ʻo piki ki heʻene ʻamanaki. Manatuʻi ko e folofola ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku ne ʻomai ʻamanaki kiate kitautolu. He ko ʻene folofola ʻoku ne hanga ʻo talamai kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ke fai kiate kitautolu he ʻaho ni mo ʻapongipongi, ʻo pehē ai pē ʻo taʻengata. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻaonga ʻene folofola he kuonga kotoa pē. He ko e ʻOtua ko ē naʻe folofola ko ē kia ʻEpalahame, ʻOtua ko ē naʻe folofola ʻia ʻEtani, ʻOtua naʻe folofola ʻia Nētane kia Tēvita ʻi 2 Samiuela vahe 7. Ko e ʻOtua pē ʻo e ʻaho ni, ko e ʻOtua ia ʻoku moʻui, ko e ʻOtua ʻoku ne puleʻi e ʻunivēsi, ko ʻene folofola ʻoku talamai ʻe Hepelū vahe 1, ʻoku pukepuke ʻaki, ʻoku pou ʻaki ʻa e ʻunivēsi ko eni. Ka ko ʻEpalahame, naʻa ne piki ki heʻene ʻamanakiʻanga, he ʻoku ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua, ʻomai mo e ʻamanakiʻanga kiate kitautolu he ngaahi palōmesi, ngaahi talaʻofa ʻa hotau ʻOtua, ko ʻene folofola ko e ngaahi palōmesi kotoa pē. Pea talamai naʻe ʻikai ke ne tālaʻa ʻa ʻEpalahame, neongo naʻa ne sio ʻe ia kuo ʻikai e ʻamanakinga. ʻA ia naʻe sio ia kiate ia, manatuʻi ko e talaʻofa ʻe ʻi ai hano hako, pea ko hono hako ʻe ʻoʻona māmani. Te ne puleʻi ngaahi puleʻanga. Ka sio ia kiate ia, 100 taʻu, sio kia Sela, kuo 90, kuo ʻosi meiate kinaua ʻa e ngaahi nāunau fakaenatula ko ē ʻo e fai fānau. Ka talamai naʻe ʻikai te ne mātuʻaki falala ki he meʻa ko ē, ki he tokotaha ko ē ʻoku ne fai e talaʻofa. Ko e meʻa ko ē ʻoku ne talaʻofa ʻaki, ʻoku ne malava foki ia ke fai. Ko e pē ngaahi talaʻofa e moʻui, ko e talaʻofa ke fai mai mei māmani. Pea ko e talaʻofa e ʻaho ni, ko e talaʻofa ko ē ʻoku tau fanongo ki ai, e ngaahi meʻa ko ē e ʻaho ni, ko e talaʻofa ko eni ʻoku fai. Hangē pē kiate au ia ko e meʻa ʻoku muimui ki ai e kakai lotu e ʻaho ni. Talangataʻa pē koe ki he folofola, he ʻoku tonu pē meʻa ia ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he siasi mo e kau faifekau mo e konifelenisi. Talangataʻa koe ki he folofola, he ʻoku tonu pē ngaahi tukufakaholo ia ʻa e siasi. ʻOku ʻi ai e kau taki, ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu ia ʻoku fehālaaki e institution ko eni ko e siasi, ko ʻenau tuʻutuʻuni ʻoku hala. Ka ko e meʻa ʻoku tau hoko ai ko e Palotisani he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e kamataʻanga ko ē fakalelei lotu, ko e tuʻu hake ʻa e faifekau ko Martin Luther he senituli 16 ʻi Siamane, ʻo ne pehē, ko e konifelenisi mo e kau faifekau mo e Tuʻi Tapu, fehālaaki ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē, ko e tuʻutuʻuni fakaetangatangata he Tohi Tapu. Ko e meʻa ʻoku tonu ke tau tuʻu maʻu ai. Ko ia pē taha ʻoku taʻeliliu, pea ʻoku tonu maʻu ai pē. Ko e folofola ʻa hotau ʻOtua, talamai ʻe Saame 33 veesi 4, ʻoku tonu maʻu pē ʻene folofola. ʻOku angatonu ʻene folofola. Pea Pea ko e ngāue kotoa pē ʻa hotau ʻOtua ʻoku faitōnunga pē ia. Pea ʻoku ne tauhi pē ia heʻene folofola. ʻOku ʻi ai e ngaahi talao fai moʻui mei he paʻanga, talamai ʻe he paʻanga te u ʻave au koe mei ho fāmili, mei ho ngaahi maheni ke ke ʻalu ʻo kumi e paʻanga. Pea ko e maʻu e paʻanga, ʻe maʻu fēfē? ʻIkai ʻoku kau ai mo e faitoʻo konatapu, tau fai ngaahi meʻa maumau lao ko ē ke tau fakaʻamu ke maʻu e paʻanga. ʻE tau muimui e paʻanga, ʻoku ne fakaʻau ko e ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻo e moʻui, mei he ngaahi ʻotua, ngaahi meʻa ʻoku tau lau ko e ʻotua ʻo e māmani ko eni, te ne fakaʻauha ia kitautolu. Talaʻofa e paʻanga te ne fakaʻauha koe mei ho fāmili, te ne fakaʻauha koe, te ne toʻo koe, koeʻuhi kapau ke kākā ai, hoko faitoʻo konatapu mo e ngaahi meʻa pehē, ʻe iku pē ʻo ʻilo koe. Ko e mafai, ʻe talaʻofa e mafai, ʻe mafai, mafai māʻolunga e puleʻanga, mafai māʻolunga e siasi, meʻa ngāue ke tāmoloki pea taʻetokaʻi e kakai kotoa pē, te nau ala poleʻi. Ka sio, ʻoku hoko e mafai ko e meʻa ke ne ngaohi ʻetau moʻui ke tau taʻeʻofa, taʻetokaʻi siʻi ngaahi kakai kehekehe. Ko e feʻauaki, ko e fefine, ʻoku hanga ki ai e kakai, maumau e ngaahi fāmili, maumau e moʻui, maumau e siʻi moʻui e fānau. Mou sio ki he, ko e ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku fai mai ʻe he māmani ko eni, te ne maumau ē. Ko e ngata he talaʻofa ko hotau, ngaahi talaʻofa hotau ʻOtua he Tohi Tapu, ko e ngaahi meʻa ʻi heʻetau moʻui. Ko hono ua, ko e talaʻofa hotau ʻOtua, ko hotau Fakamoʻui, ko ʻene talaʻofa ke nofo maʻu ʻene ʻofa ʻi hotau Mīsaia. Saame 89, pea ko e veesi 19 ki he 37, fanongo pē kau lau atu. Ko e taimi ko ē naʻa ke tala fakavīsone ki hoʻo kau pele ʻo ke folofola mai, kuo u hilifaki ʻa e ivi tokoni ki ha mafi, kuo u hākeakiʻi ha taha fili mei he kakai. Kuo u maʻu ʻa Tēvita ko ʻeku tamaioʻeiki, ko e lolo tapu kuo u paniʻaki, ʻa ia ʻe maʻu ki ai ʻeku puke. Ko hoku nima foki te ne poupou pē, ʻe ʻikai tataʻu mai ha fili pe ko e faʻahinga pauʻu ʻe ʻikai te nau fakamamahi. Pea te u tulaki mei hono ʻao hono ngaahi fili, pea te u tuku atu ha mala kiate kinautolu ʻoku feia mai. Pea ʻe feʻao mo ia ʻeku moʻoni mo ʻeku ʻofa, pea ʻe māʻolunga hono nifo ʻi hoku hingoa. Pea te u ʻai hono nima ki he tahi, pea ko hono toʻomataʻu ki he vaitafe lahi. Te ne tautapa mai ʻo pehē, ko ʻeku Tamai ʻa e ʻAfiona, ko hoku ʻOtua mo hoku makatuʻu fakamoʻuiʻanga. Ko au foki, te u ʻuluaki foha ʻaki, ko e taupotu ʻi he ngaahi tuʻi ʻo māmani. ʻE taʻofi ai pē ʻeku ʻofa maʻana, pea ʻaʻana moʻoni ʻeku fuakava, pea te u ʻai ke taʻengata hono fāmili. Pea ko hono taloni ke hangē ko e ngaahi ʻaho fakalangi. Kapau ʻe liʻaki ʻeku lao ʻe heʻene fānau, ʻo ʻikai te nau fou ʻi he konisitūtone kuo u fokotuʻu, kapau te nau vaʻinga ʻaki ʻeku ngaahi fekau, ʻo ʻikai te nau tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni ʻaʻaku, te u ʻeke ʻaki ʻa e meʻa kinisi ʻenau angahala, pea te u ʻeke ʻenau kovi ʻaki ʻa e ngaahi tā. Ka ʻe ʻikai motu, ʻe ʻikai te u motuhi ʻeku ʻofa meiate ia, pea ʻe ʻikai te u tuku ʻeku fakamoʻoni lea. ʻE ʻikai te u vaʻinga ʻaki ʻeku kovinānite, pea ko e meʻa kuo ʻalu atu ʻi hoku ngutu ʻe ʻikai te u fakakehe. Kuo taha ai pē ʻeku fuakava, tangi ʻeku māʻoniʻoni, ʻe ʻikai te u loi kia Tēvita. Ko hono hako ʻe taʻengata, pea ko hono taloni ʻe feʻao mo au ʻo hangē ko e laʻā, ʻe fokotuʻu ʻo taʻengata hangē ko e māhina, mo e fakamoʻoni lea ʻi he ʻatā. Sila. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e fakamatala, ʻa e fakamatala ko eni, ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Tēvita. ʻEne hanga ʻo fili ia, ʻene fokotuʻu ia ko e tuʻi, ʻene fekau e palōfita ko Nētane ke ʻalu ʻo tala ki ai, ko hono fāmili kuo ne fili ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ne lau ʻe he ʻOtua ʻa Tēvita ko hono foha ia, ko ʻene fānau, ko hono hako, ka ʻilonga ʻoku nau fai ha meʻa ʻoku hala, he ʻikai ke hiki ʻene ʻofa meiate kinautolu, ko ʻene hiki mei he fale ʻo Saula. Te ne tautea kinautolu ʻaki e meʻa kinisi ʻa e tangata. ʻA ia ko ē naʻe fai ki ʻIsileli, he taki pōpula kinautolu he fakahē, fakahē ki ʻAsīlia taʻu 722 K.M., fakahē ki Pāpilone taʻu 586 K.M. Ko hono kinisi ʻa kinautolu, ʻoku talamai, he ʻikai matoʻo ʻeku ʻofa meiate kinautolu. Pea ʻoku fakaʻosi mai ki he konga ko eni, veesi 37, ʻe talamai, ʻe tuʻu ʻo taʻengata hangē ko e laʻā mo e māhina hono taloni ʻo Tēvita. Koeʻuhi, ko e laʻā mo e māhina, talamai, ko kinaua ia ʻa e fakamoʻoni lea ʻi he ʻatā. ʻA ia ko e ʻaho kotoa pē ʻoku ke sio ki he laʻā, pō kotoa pē ʻoku ke sio ki he māhina. Taimi ko ē ʻoku hā mai e māhina, māhina kātoa e taimi ni. Taimi ko ē ʻoku hā mai e māhina kiate kitautolu, ʻoku ne talamai kiate kitautolu ke ke manatuʻi ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua fakamoʻoni lea. Koeʻuhi he ko ia ʻoku ne fai e kovinānite ko ē, pea mo e laʻā mo e māhina ke na hopo ʻi hona taimi. Talamai kiate kitautolu ʻe Selemaia vahe 33 veesi 20 ki he 21, ʻoku ʻi ai e kovinānite ʻa e ʻOtua pe ko e fuakava ʻa e ʻOtua mo e ʻaho mo e pō ke ʻomi kinaua ʻi hona taimi. ʻA ia ko e ʻaho ni. Ko e ʻuhinga hoko ʻa e ʻaho. Mafoa e ata, pea lele ʻa e ʻaho hoʻatā, pea ʻalu e efiafi, ko hono ʻuhinga ko e fakamoʻoni lea ia ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene fuakava te ne ʻomi e ʻaho ʻi hono taimi. Ko e efiafi. Tō e laʻā, pea hopo e fetuʻu, hopo e māhina, ne fakamanatu kiate kitautolu e fakamoʻoni lea ʻa e ʻOtua te u ʻomai e poʻuli ʻi hono taimi. Pea talamai kiate kitautolu ʻe Selemaia vahe 33 veesi 20 mo e 21. Pehē ʻe he ʻOtua, ka toki maumauʻi ʻe ha taha ʻeku kovinānite ko ia, ke hoko ʻa e ʻaho mo e poʻuli, hokohoko ʻa e ʻaho mo e poʻuli, pea ʻe lava ke maumauʻi ʻeku kovinānite kia Tēvita. ʻA ia ko e ʻaho mo e poʻuli, ko naua ʻoku na fakamoʻoni mai kiate kitautolu ʻe tuʻuloa e kovinānite ʻa e ʻOtua ʻoku fai kia Tēvita. ʻE tuʻuloa, ʻikai ke ngata pē heʻene folofola ʻoku fai kia Tēvita, ka ko ʻene folofola kotoa pē ʻoku tuʻuloa ia. Pea ko e meʻa ʻoku totonu ai ke tau lau ʻene folofola. He ko e konga ni ʻoku ne fakamanatu ʻoku sio ki he kuohili, ki he ngaahi meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Tēvita, mo e ngaahi meʻa naʻa ne lea ʻaki kia Tēvita, fakafou ʻia Nētane, ko 2 Samiuela vahe 7, ko e veesi 12 ki he 16, toe fakamanatu mai ʻia ʻUluaki Kalonikali vahe 17, e meʻa tatau pē ʻene folofola ko ē naʻe fai, te ne hanga ʻo fokotuʻu e taloni ʻo Tēvita mo e fale ʻo Tēvita ʻe tuʻu ʻo taʻengata. ʻOku ne fakamanatu mai e ngaahi meʻa ko ē naʻa ne fai he kuohili. ʻO talamai kiate kitautolu, ʻe ʻikai lava ke liliu he ko hotau ʻOtua, hangē ko ʻene faitōnunga ki he laʻā mo e māhina, ʻene fakamoʻoni lea he ʻaho kotoa pē. Pehē pē ʻene fakamoʻoni lea ki heʻene talaʻofa kotoa pē ʻo kau ai ʻene talaʻofa kia Tēvita. ʻOku vei ʻaupito ʻa Sētane, ʻoku haʻu mai pē ʻa Sētane ʻo tala atu kia koe, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻo e ʻaho ke ke lau ai ha vahe ʻe fā pe nima mei he folofola ʻa hotau ʻOtua, koeʻuhi ke ke maheni mo ia. Pea ka ʻikai, ne tala atu ia kia koe, ʻoua te ke lau ʻe koe, ʻikai ke mahino ia kiate koe. Ne hanga ʻo fakalotosiʻi koe mei hono lau e folofola, pea ne tala atu ia kia koe, lau pē koe e kiʻi meʻa siʻi ko ena ʻoku ʻomai he tohi Ngāue ko ē ʻa e Siasi. Kāinga, ʻoku ou faʻa maʻu ke fakasīlongoʻi e ngutu ʻo Sētane, ka ke lau ʻene folofola. Koeʻuhi ke ke maheni mo e ʻOtua ko eni ʻoku talanoa ki ai, ko e ʻOtua naʻe fai ʻene palōmesi kia Tēvita, ko e ʻOtua ʻoku ne fai e ngaahi palōmesi ko ʻene folofola, ʻoku taau ke tau falala ki ai, tau ʻapasia ki ai, pea tau afe mei he talangataʻa ki he ngaahi meʻa ʻo e folofola. Talamai ʻe Sētane, toko ke ʻosi ʻilo pē koe e talanoa, pea ʻikai, ne tala atu ia kia koe, hangē ko e meʻa ko eni ʻoku faʻa lea ʻaki mai kiate au e kau faifekau naʻa mau ʻi he toutai pē ʻoku nau ngāue Metotisi ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ʻaonga e folofola ʻa e ʻOtua, Tohi Tapu he ʻaho ni, he ko e talanoa pē ki he toafa mo e kuonga muʻa. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻene taʻofi e fakasōtoma mo e feʻauaki mo e ngaahi meʻa ko ia he toafa, toko ko e ngaahi meʻa pē kuonga muʻa, ʻoku ʻikai ke ʻaonga ki he kuonga ʻaho ni. Ko Loma vahe 15 veesi 4, talamai, ʻilonga ha meʻa naʻe tohi muʻa, naʻe tohi mo tau akonekina. Koeʻuhi ke tau maʻu e ʻamanaki lelei, ke tau ʻamanaki lelei ai ki tuʻa faʻitoka, ke tau ʻamanaki lelei ai, he kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakakato ʻene ngaahi talaʻofa kiate kitautolu ʻia Kalaisi. Pea ko e ʻaho kotoa pē ʻoku fai hotau akonekina, fakamanatu kiate kitautolu. ʻIo, ʻoku moʻoni pē ia, naʻe hiki tohi pē ʻa e Tohi Tapu mei he, ko e vahaʻa taʻu pē ia ʻe 1600 talanoa ki he Tohi Tapu. Meia ʻEpalahame pē ia ʻo aʻu mai pē ko Mōsese ʻo lele mai ʻo aʻu ki he ngataʻanga senituli ʻuluaki tohi Fakahā. Ka mou ʻilo hono ʻuhinga e meʻa ʻoku ʻomai ai e tohi ko ia. He ko e ʻOtua ko ē, ʻa ē ko ē naʻe mamata ki ai e kau pēteliake, kau palōfita, kau ʻaposetolo, ʻa e ʻOtua mo e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻOtua moʻui ia. ʻOku ne puleʻi e ʻunivēsi ʻi he ʻaho ni. ʻOku taau ke ta ʻapasia ki heʻene folofola. Ko ʻene folofola eni ʻoku ʻomai ke fakahinohino ʻaki kitautolu ʻa e anga fai ʻo ʻetau lotu ʻi he ʻaho ni. Ko ʻene folofola pē ʻoku tau fakafisingaʻi he ʻaho ni he siasi ʻe fai ʻaki ʻetau lotu. ʻA eni ʻoku hala he konā ʻa e kau faifekau, mo e hū mai e feʻauaki, hū mai e fakasōtoma, malanga ʻa e kau fefine, mo e fai fakatuʻasino e lotu, fai pē lotu ko e meʻa fakalahi koloa pē, sio ki ai, ko ʻetau fakafisingaʻi e folofola hotau ʻOtua. Koeʻuhi hū mai e ngaahi meʻa ko ia ia. Pea tau fakakaukau tautolu ʻe tau ngāueʻi pē tautolu tokua hotau fakamoʻui. Ko hono fakaʻosi ia. Talaʻofa ko hotau ʻOtua ko hotau fakamoʻui, tau tatali ki ai ke kātaki. ʻA ia ko e konga fakaʻosi ʻa Saame 89, veesi 38 ki he 52. Ka kuo ke liʻaki pē mo fakataleʻi, kuo ke takataka ʻita ki hoʻo pani. Kuo ke fakamaʻamaʻa ʻa e kovinānite mo hoʻo tamaioʻeiki, kuo ke lī ki he kelekele hono kalauni. Kuo ke hae kotoa hono ngaahi ʻā, pea kuo ke ʻai ke koto maumau pē hono ngaahi tauva. Kuo vete ia ʻe he fononga noa ʻi hala, kuo ne hoko ko e lumaʻanga ʻo e nofo ʻi he fonua. Ko e toʻomataʻu ʻo ho ngaahi fili kuo ke fakamahiki, kuo ke ʻai ke fiefia hono kau fakamamahi, Ko e mata ʻo ʻene heletā foki naʻa ke fakapaleʻi, ʻo ʻikai te ke fakamatuʻu ia ʻi he ʻaho ʻo e fepaki. Kuo ke fakangata ʻene fetapaki, kuo ke fulihi ki he kelekele hono taloni. Kuo ke fakangata vave hono ivi fakatalavou, kuo ke ʻufiʻufi ia ʻaki ʻa e mā hangē ha kofu sila. ʻE ʻosi ʻafē, ʻEiki, hoʻo fufū koe ʻo taʻengata? ʻE kohu hoʻo ʻita hangē ha vela? Manatu ki he siʻi ʻo e taimi ʻo ʻOta, hono ko e muna kuo ke ngaohi ki ai ha koʻi tangata kotoa, hono ai ha toʻa ʻo e moʻui ai pē ʻo ʻikai aʻusia ʻa e mate, te ne hamusi ʻene moʻui mei he puke ʻa Hētesi ʻi he Sila. ʻE ʻAtonai, kuo faʻā hoʻo ngaahi ʻofa muʻa. Ko e fua hoʻo fuakava kia Tēvita mo hoʻo fakamoʻoni lea. Manatu, ʻAtonai, ki he manukia ʻo e kau tamaioʻeiki, hono ʻoku ou ʻai kona ʻa e koto manuki ʻa e kakai lahi, ʻa ia ʻoku manuki ʻaki koe, ʻEiki ʻo e ngaahi fili, ʻio, ʻenau manukia ʻa e ngaahi laka ʻa hoʻo pani. Ko e fakamālō ʻo Sihova ke fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni mo ʻēmeni. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fetaʻi pē ki hotau ʻOtua. Talaʻofa ko hotau ʻOtua, hotau Fakamoʻui, tau tatali ki ai ʻaki ʻa e kātaki. Ka mou sio ki he fakamatala ko eni, ki he konga ko eni. Ko e ʻeke eni ʻa Hēmani ki he ʻOtua, ko fē hoʻo ngaahi talaʻofa ko eni kuo ke tukuange ʻe koe ho kakai, ʻoku ʻikai te ke toe hamusi kinautolu ke nau moʻui. Ka ko ʻene fakaʻamu ʻa Hēmani ia ke ʻai muʻa ke sio, ke mamata ki he fakamoʻoni lea ʻa e ʻOtua. He ʻoku ne pehē he veesi 48, ko ha toʻa ʻo e moʻui ai pē ʻoku ʻikai ke ne aʻusia e mate, te ne hamusi ʻene moʻui mei he puke ʻa Hētesi ʻi he. ʻOku ʻikai ha taha ʻe moʻui ai pē ʻo fuoloa, ka ke ʻomai muʻa ke u mamata lolotonga ʻeku kei moʻui ki hoʻo fakamoʻoni lea. Tau fakafetaʻi kitautolu ko e meʻa ko ē naʻe kole ʻe Hēmani, naʻe ʻikai ke siʻi mamata ia ki ai, ko ʻetau mamata kitautolu ki ai he fakamoʻoni lea ʻa e ʻOtua kia Tēvita, he kuo hākeakiʻi ʻa Sīsū Kalaisi ʻene hāʻele hake hili ʻene toetuʻu. Talamai ʻe Ngāue vahe 2 veesi 30, kuo ne ʻafio he taloni ʻo Tēvita. He naʻe lea ʻa Tēvita he Saame 16 ʻo ne pehē, he ʻikai te ke tuku ho tokotaha tapu ke ʻauʻauha ʻi fonualoto. Ka naʻe pekia ʻa Tēvita pea tanu, pea ʻoku kei tuʻu hono moʻunga, hono faʻitoka ʻoʻona ʻi Selusalema, ka ko Sīsū Kalaisi naʻe ʻuhinga ki ai ʻene folofola, he naʻe toetuʻu ia mei he pekia, ʻikai ke tuku ke ʻauʻauha ʻa hono kakano ʻi faʻitoka. Pea koeʻuhi ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū mei he pekia, tau ʻilo ai. ʻI heʻetau tau tui ki ai, ʻene folofola mai, ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. ʻIlonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, neongo te ne mate, te ne moʻui pē. ʻIlonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai te ne mate ʻo taʻengata. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e talaʻofa ko ē ʻa hotau ʻOtua kia Tēvita, ʻoku ne fakakakato ia ʻia Sīsū Kalaisi, pea ʻoku tau ʻilo ko e fale ʻo Tēvita ʻe tuʻu ʻo taʻengata. Ko e fale ia ʻe moʻui taʻengata ai ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. ʻA eni ʻoku tau kau ki ai. Kuo ʻoatu kitautolu ʻo fakakau ki ai, ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku talamai ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō, vahe 1 veesi 20, ko e palōmesi kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku maʻu hono ʻio mo hono ʻēmeni ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻio mo e ʻēmeni ʻo e ngaahi palōmesi kotoa pē, ko hono ʻuhinga ia, kāinga, ʻoku fakavalevale ia ki he siasi mo kitautolu ʻa e kakai lotu ke tau fakafisingaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, ke tau talamai ʻe tautolu ʻoku lea mai e Laumālie tokua ia he ngaahi meʻa ko eni ʻoku taʻofi he Tohi Tapu ke fai pē ia. ʻE fakasōtoma, ʻe malanga kakai fefine, ʻe hū mai e feʻauaki, mo e ngaahi, ʻoku fakavalevale, ʻoku ongo pē, mahalo ko e foʻi lea fakavalevale, ʻoku siʻi fakalilifu kiate au ia, ʻetau fakakaukau tokua te tau lava pē tautolu ʻo talangataʻa, pea tau fakalaumālie, pea tau pehē, ui au ia he ʻOtua ki he ngaahi meʻa ko eni. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku taʻofi he Tohi Tapu, ʻe anga fēfē hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui koe ki he ngaahi meʻa ʻoku ne taʻofi? ʻOku tau kole fakamolemole, tau fuʻu kole fakamolemole ki he ʻOtua pea fakavaivai ʻetau moʻui kiate ia. Siʻi e taimi ia, kāinga, ke ke fai noa holo hoʻo moʻui, mate pē kakai ia. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia pe ko fē hotau ʻaho mate. Mate pē kakai ia he taimi kotoa pē. Talamai kiate au ko e vahaʻataʻu ʻe taʻu 45 ki he 55 ʻoku lahi taha e mate hotau kakai Pasifiki mo tautolu Tonga. Ka hono ʻuhinga te ke talangataʻa e folofola ʻa e ʻOtua pea ke pehē ke fai noa pē hoʻo moʻui ʻoku kei taimi, ʻoua. ʻOua. Ko e talanoa ʻa Saame 89, ko hotau ʻOtua ko ʻene folofola ʻoku moʻoni. Pea te ne fai ʻene folofola, ka ʻoku ne talamai te ne fakamaauʻi kitautolu, ʻoku ne talamai te ne hanga ʻo tuku kitautolu ki heli, koeʻuhi ko ʻetau talangataʻa ki heʻene folofola ʻa e ʻOtua, ʻe tautea kitautolu talangataʻa ki he kosipeli, ko 2 Tesalonaika vahe 2 ki ai, ʻoua te tau vaʻinga ʻaki. ʻOua te tau vaʻinga ʻaki. Ka tau fakavaivai ʻetau moʻui, tau hangē ko e talanoa ʻa Maika, takaanga vaivai. Talanoa ko ē ʻa ʻAisea vahe 66, loto mafesi. Talanoa ko ē Saame 2, Tauhi ʻa Sihova mo e manavahē, ʻo fiefia tetetete pē. Ko e kapau te tau toe fai kovi, neongo tau ʻosi ʻilo, kapau te tau talangataʻa, tau ʻilo eni ʻa e pekia ʻa Sīsū Kalaisi, pea tau pehē, ʻō, te u hanga pē au ʻo pekia ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOua, talamai ʻe Hepelū vahe 10 kiate kitautolu, ko hoʻo fai pehē, ko e toe kalusefai tuʻo ua ʻe koe ʻa Sīsū. Hoʻo fai angahala ko e talangataʻa ki he Tohi Tapu, ʻosi koe ʻoku ke ʻosi ʻilo Sīsū Kalaisi naʻe pekia koeʻuhi ke tau hao ai. ʻOua te ke fakakaukau pē koe te ke hao, ko e talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua koeʻuhi kuo pekia Sīsū. ʻOua, talamai, fakatokangaʻi kitautolu ʻe Hepelū, ko ʻetau fai pehē, tau toe kalusefai tuʻo ua ai ʻa e ʻEiki. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha feilaulau ia maʻa ʻetau ngaahi angahala, ko e toe pē eni ʻamanaki ke ne tautea kitautolu, ʻo lī kitautolu ʻi heli. ʻEiki, mau kole kiate koe, fakamolemole muʻa kimautolu ko ho kakai. Fakamolemole ʻemau talangataʻa ki he folofola, ʻemau taʻetui, ʻemau taʻefalala ki he ngaahi talaʻofa mo e ngaahi palōmesi mo e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, fakafoki kimautolu ʻo mei he loto fakatomala, fakavaivaiʻi kimautolu mei heʻemau loto mafesi. ʻAo e ʻAfiona, ʻa e Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻomai ha loto mafesi kiate kimautolu, fakavaivaiʻi ʻemau moʻui ki he folofola, ʻa e kau taki lotu mo kimautolu, ngaahi kakai kotoa pē. ʻEiki, fakamolemole. Fakafoki kimautolu ke mau tui falala ki hoʻo folofola, ʻEiki, fakamolemole, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi Katalina Toe mei Faleni ki he fakafaingamālie e polokalama. Fakamanatu ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pe ko e efiafi, tānaki mai kiʻi fānau pe ko e makapuna, ʻe ko e fineʻeiki. Ko ʻapi pē feituʻu ʻe taha ʻoku ngofua ai ke malanga e kakai fefine, ke malanga ki hoʻo kiʻi fānau, ʻa ko e faʻē pe ko koe e fineʻeiki. Lau ʻa vahe 4 Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke ʻosi tuʻo taha Tohi Tapu ʻi hoʻo lau, ʻoua te ke tui ki he loi ʻa Sētane ʻo tala atu ʻikai mahino kiate koe. ʻE mahino pē kiate koe he ko e folofola moʻui ʻa hotau ʻOtua. Kole ki he ʻOtua ke ne fakamahino ʻa e folofola pea ʻe mahino kiate koe. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, tau aʻusia e Sāpate faka-Mē ʻo e taʻu, ʻuluaki Sāpate eni ʻo e Sāpate ʻo e māhina hono nima. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua he fakafaingamālie ʻetau moʻui, tuku taimi kiate kitautolu ke tau fakatomala ai. Talamonū atu ki he ngaahi kātoanga faka-Mē kotoa pē ʻo e ʻaho ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, ʻofa atu.